Wëllkomm hei bei engem neien Opening op eisem Youtube Channel vun Team Lëtzebuerg mat engem Pokémon Opening vun Destinals Rivals. Jo, dat allerbeléiftesten Team Rocket Set. Sou gesinn Team Rocket ass erëm. Jo, dir kennt jo wahrscheinlech dat aalt Team Rocket Set. Dat war immens cool gemaach deemools mat den Trainerkaarten an alles. An jo, ech géif einfach soen, gi mer mol ran a kucken, wat eis hei erwaart. Ob genau sou flott gëtt. Also ech hu scho puer Kaarten dovunner gesinn. D'Kaarte si wierklech net schlecht. Also et si wierklech e puer cool Kaarten derbäi. Grad d'Giovannis Kaart oder d'Chase-Kaart mat Mewtwo, déi ass wierklech net schlecht. Also do kann ee sech definitiv net beschwéieren. So, an dann géif ech soen, fänke mer einfach un. Ja, an och d'Toro-Kaart, déi ass och mega geil. So, dann kucke mer eis dat mol un. Fänke mer einfach mol direkt u, géif ech soen. Vu dass mer 36 Booster hunn an engem Display, kéint dat nämlech e bësschen daueren eventuell. So, dann fänke mer einfach mol hei un. So, den Ikan, die Schlange, de Relor, Mankey, Team Rocket Rattata, Team Rocket Watchtower, och eng cool Kaart fir Competitive, äh, den Medicham, Mighty Psyduck, déi Kaart ass och mega geil an ech géif soen, ka gutt sinn, dass do vill Leit déi Kaart wëllen. Torchic. Gangashu. Oh, ah, nee, net direkt. De Metagross. Einfach Stevens Metagross. Dat ass net schlecht, géif ech soen. Wat seet e? Once during your turn you may attach. Uh, you may search your deck for a basic psychic card and a basic uh, energy card or one of each and attach them to your anyway you like. Dat ass keng schlecht Fäegkeet, definitiv. Also eng per Turn. Jo. So. So, an den nächste Pack. So, den Porygon. Pupeta. De Starion. Nidorino. Den Hippodon. Oh, Marnie Smuggler. Dat ass cool, déi hale mer mol. Team Rockets Venture Bob. Blaziken am Reverse. Skarmory an Hydra Ball. An den nächste Pack. Ja, also d'Karte missten och all spillbar sinn, géif ech soen. An och LAIC spillbar elo. So en Video kënnt wahrscheinlech méi spéit raus, gesitt der deen. Et sinn op alle Fall definitiv puer Karte fir de Competitive derbäi. Also puer interessanter. Misty Scarados an den Crustle. Jo grad am Competitive war elo den Grimmsnarl mengen ech war en relativ coolt Deck eraus wat een definitiv probéiere kann. Vu que dass e sou eng ähnlech Fähegkeet huet wéi den Charizard wou einfach seet ok wann s de en entwéckels kanns de 5 Energyen un deng Pokémon also un deng wat ass et Marnies Pokémon attachen. Dat ass schonn eng relativ staark Fähegkeet muss ech soen. Mystiscados. So, ech fannen, mir kéinten awer elo rëm en Hit kréien. Wat ech net vergéint. So, den Kangaskhan. Dat ass och eng cool Kaart, déi leeë mer op d'Säit. Well déi sinn och einfach pro Kaart vun Ethan méchs meng ech 6 oder 40 Damage, ech weess net méi genau, wou mer d'Kaart gesinn vum Typhlosion, weisen ech iech et, mee dat ass och mega staark, also mee nach ëmmer keen Hit, also wieso Favorites, naja, geet scho besser, sou den Nidoran, Houndour, den Beldum vum Steven. Team Rockets Chingling, Team Rockets Borderbord. Hat Flammask Ogerpon. Oh cool. Boah, den Artwork gesäit net schlecht aus, muss ich soen. Hie gesäit sou aus, wéi wann hien aus der Hölle kënnt, gefillt. Nosepass am Reverse, Taillow am Reverse, Arven's Greedent, okay, cool. Hei Giovanni Artwork fir Mewtwo an Stütz. So, den Torchic, den Rotom, den Nidoran, den Carbink, den Nidoqueen, Arven Sandwich, nice, das bin ich auch Misty's Starmie, Toadscroll am Reverse, Zeraora am Reverse an Team Rockets Nidoking. Okay, okay, gesäit net schlecht aus. No, dat ass net schlecht. Domat kann een definitiv schaffen. Ich meine 330 KP, HP, das ist definitiv not bad. So, Avens Matschiff, Dolif, Gaybyte, ne, net Gaybyte, Gebyte. Team Rockets Ariana, Floatzel, uh, Houndoom, Team Rockets Biplag an, ne, Granite Cave an, Hydro okay. Den Horopark. Déi albekannte Feeler vum Horo Eng Kéier. Äh, Grimer. Tavrantula. Den Magikarp. Den Pichu. Team Rockets Factory. Och keng schlecht Kaart. Cornerstone Mask Ogerpon, Lurantis, Team Rockets Tyranitar, Team Rockets Zapdos, cool, och. Uh, an Garchomp vum Cynthia, och keng schlecht Kaart, géif ech soen. Do war och en Deck elo raus, wat am Competitive net schlecht war, éierlech gesot. Dat weess ech awer net genau, wéi et geet. Muss een och mol testen. So, den Nosepass, Team Rockets Raticate, Arrokuda, Arvens Machifo, wéi léif, dat ass cool. Wellspring Ogerpon, de Shaman, definitiv eng Kaart fir Competitive och. Even Adventure, Trainerkaart, Dipplin, Team Rockets Proton an Blaziken. Okay, also bis elo 3 Hits hunn schon mal lo vun 3, 6, oh, 9 Pack. Oh, all drëtte Pack, dat geet. Dat ass okay. Ech géif soen, et geet besser. Oder léif Leit, ech weess net, wéi dir dat gesitt. Kënnt jo an de Kommentaren einfach eppes schreiwen, wéi bei är Pull Rates, äh, wéi bei iech Pull Rates waren. Bis elo, naja, bëssen enttäuschend, mee bon. Ass jo dann okay. Mengen, wär méi schlëmm, wa mer bis elo nach näischt gezunn haten. Definitiv méi schlëmm, mengen ech. So, den Nidorina. Voltorbi. Sudowoodo. Scovillain. Energy Recycler, oh dat ass eng cool Kaart, déi ass och mam Competitive. Déi kann ee gutt benotzen. Shuffle up to 5 basic energy cards from your discard pile into your deck. Dat ass cool. Äh, Team Rocket Smokro. Braxveda. Goblin. Team Rockets Mewtwo. Äh, wat fir Mewtwo? Mauzi, Bro. Mewtwo a Mauzi. Ha! Den Zapdos. Ja, So, eng K.O.-Pack. So, Dolif. Gebeit. Olivia. Nidorina. Abomasnow. Weezing. Team Rockets Petrol. Tarantula Reverse. Zamazenta Reverse. An den Wohin genau? Also ech weess jo net méi wouhin genau war un sech dee Goat. Einfach wa seng seng Spigelattack do agesat huet. Well ech fand dat ëmmer sou gäil vun der Manier wann dat seng Spigelattack géint Legis oder sou agesat huet. Dat war einfach mega krass. Wann s de dat dat iwwerlees, dat ass wierklech net schlecht gewiescht. Well ech fannen déi Pokémon gouf sou underrated. Den Nidoqueen am Pharos. Quilava. Butzel. A Spidops. So, Cynthia's Garchomp Lenker. Guck mal, ob hei en Cynthia's Garchomp vielleicht enker dran ass. Swallow, Team Rocket Watchtower. Jump, Misty's Psyduck. Ethan's Adventure, oh, eng cool Kaart. Ethan's Magako. De Schleek passt dozou, dass mer nach ëmmer net just 3 Hits hunn. Also lues a lues geet et zwar duer hei, ech weess jo net. Katatata, Bliplak, Lavita, Galore, Hippowdon, Morgrem, dat ass gutt. Team Rockets Venture Bomb, Raticate, ah endlech, oh de Roxy, deen ass cool. Oh mein Gott, déi Kaart ass wierklech geil. Oh, déi Kaart ass wierklech cool. Oh mein Gott. An hu mer nach eppes? Oh, déi Kaart ass wierklech net schlecht. Déi gesäit zwar wierklech mega schéin aus. Äh, mam Mauzi a mam Giovanni. Déi gesäit wierklech net schlecht aus. Domat hu mer eis éischt Trainer Illustration. Oder wéi se heesche keng Ahnung. So. So, so kann et weidergoen. Team Rockets Mareep, Slugma, Granite Cave, Milotic, Liepard, Liepard Reverse, lol, Electric Reverse, uh, ja, Mega EX. Okay, okay. Once during your turn when this Pokémon was from your bench, the active spawn team has such uh, touch them. Okay, drei Energien attachen, wann du dann active Spot muss. Okay. Ass okay. Ich okay, ass net schlecht. Dann Snow, Avenscovet, Nidoran, Probopass, Mimikyu, Cynthia's Powerade, Ogerpon, ah, Flaffy, ah, uh, ja, Nice. Okay, net schlecht, net schlecht. Natierlech net dee Mewtwo, dee mer wëllen. Mir wëllen den Altert, mee bon, dat ass okay, ass okay. Bis elo ass et okay. Mauzi ass bis elo nach ëmmer dat Bescht, wat mer gezunn hunn. Mauzi ass den Highlight bis elo nach ëmmer. Kettel, Pichu, Havens Toadschool, Golbert, Team Rockets Archer, Dribble, Energy Recycler, an Team Rocket Sneasel. Enttäuschend. Den YouTuber man sieht. Show das Skeptizid. Naja. Electabuzz. Cynthia's Roselia. Team Rockets Porygon. Rotom. Team Rockets Borderbot. Dann Fire Ogerpon. Manatrik. Pineco an. Nee. Orbital an. Nee. Sneasel. Okay. Rasch raus. So viel ass et och net méi. Fënnef, 6, 7, 8. Okay, da wäert mer elo an der Halschent sinn, wahrscheinlech. Ja, ech mengen, e bësse méi wéi d'Halschent opgemaach. Mee dofir, dass mer e bësse méi wéi d'Halschent opgemaach hu bis elo an eréischt 6 Hits hunn, ass dat net grad déck, éierlech gesot. Ech weess net, wéi dir dat gesitt, mee all Kéiers, wann ech Openings hunn, zéien ech näischt. Wann aner Leit hei Openings man, déi zéien ëmmer déi gäilste Saachen, éierlech gesot. Oh, nee. Oh, nice. Avens Mabostik, Full Art. Déi ass cool, muss ech soen. Grad da wann een dovunner schwätzt, dass een déi eppes zitt. Mee bon, dat ass net dat wat mir wëllen. Mir wëllen den Team Rocket Alter Art Mewtwo. Déi Kaart gesäit einfach déck gäil aus. Déi hätt ech wierklech gäre fir meng Sammlung. Mee bon. De Momoto, einfach den Rasenmäher, Growlithe, Swallow, Electabuzz, de Magmar, den Arcane, Team Rockets Giovanni, Annihilape, Kettle an Articuno. So, den Impidimp, nice. Schumisch, Skarmory, Toadschool, Team Rockets Factory, Ugapon, Lurantis, Nidorina, uh, Rapidish, nice. Boah, déi Kaart gesäit zwar och net schlecht aus. Vum Artwork hier. Also wohin genau? Okay, also Mewtwo an Rapidish vum Artwork hier gesinn wierklech net schlecht aus, éierlech gesot. Also do huet Pokémon definitiv net schlecht, net schlecht. So, de Yanma, de Lapras, de Primeape, de Plün, Wellspring Ogerpon, Shaman, Ethan's Adventure, Combustion an uh, Ian Soho am Full Art. Och cool, och cool. Ich bin nur zwou Full Arte gezunn. Net schlecht, net schlecht. Déi bëssen op, da gesitt der déi och. Einfach so. So, dann machen wir weiter. So, de Ponita. Anis Scraggy oder Zorokax. Bray Breloom. Sacred Ash lol. Den Ash einfach lol. Scrafty. Madelit. Squawk. A Blaziken. Okay, enttäuschend. Roselia. Porygon. Den Heatroto. Den Epidem. Spirit Bomb. Fortress. Claydol. Motum. Spallo. Ne, an so. Electrike, Taillow, Ethan's Slug, Meditate, Ambossnammer, Weezing, Team Rockets Patrol, Gible, Electric, Regirock EX, Regirock einfach. Net schlecht, Regirock. Peter muss vill Energy oplueden, also 4 Stéck, dat ass net grad näischt. 4 Energy oplueden ass net grad näischt. Muss ich éierlech soen. De Koffing, de Smoliv, den Torchic, de Meowth, net de Mewtwo, Team Rockets, Transceiver, Nidoqueen, oh, hunn ech sou Ampharos, Cyndaquil, Starmie an Gyarados. Wow, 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 we should have kept it. Oder, dat gesi mer elo. Schoblich, Skarmory, Toadschool, Koffing, Team Rockets Ariana, Floatzel, Nemon, Reverse Slots, Drowsy, oh nee. MC Saib, MC, MC, Porygon, Puppita, de Stami, Probopass, Mimikyu, Stress Powerade, Houndour, Snover, ah, also Santa. Sou, elo hu mer nach 6 Packs iwwereg. An dann war et dat mat dem ganzen Display. Bis elo war okay, also ja, eng hunn zwou Full-Arte gezunn, zwou Trainer-Art, also Alt-Art oder wéi och ëmmer s de se nenne wëlls. Dat ass relativ okay bis elo. Ech fannen, et kéint zwar nach eppes kommen, mee. Bis elo ass dat komplett ok. Ech weess net, hu mir schonn eis Ultra Rare gezunn aus dem Display? Ech mengen et sinn awer déi, déi mat 3 Stären hunn an där hu mer nach keng gezu bis elo. Entweder 2 oder 3, ech weess mer net méi sécher. Wenn der 3, dann hu mer definitiv nach keng gezunn. Team Rocket. Okay. Team Rocket Speed Ops. Okay, dat gesäit echt wieder geil aus. Ah, hei ass och den Typhlosion. Dee mécht einfach 40 plus Damage, dat heescht, du mécht 60 Damage méi fir all Ethans Kaart an engem Discard, well dat, dat ka schon relativ vill Damage ginn. Wann du lo 4 mol äh, schon Ethan seng Kaart discardet hues, seng Trainerkaart, dann äh, hues du schon Wat sinn et? 4 mol 6, 240 plus 40, 280 Damage mat enger Fire Energy. Also dat ass schonn net bad. Also fir en Eepräiser ass dat definitiv net schlecht. Sou, dann eis lescht 4 Booster, léif Leit. Dréckt eis Daumen, villäicht zéie mer nach eppes Guddes. Mewtwo Alter zum Beispill. Snover, Rototas, Ekans. Combustion, Team Rocket's Great Ball, Orbital, Rapidish, Spidops, Team Rocket's Great Ball, Electrill, okay. Alles okay, bis elo, ja. Nach 3 Packs, so. Ekans, Riddle, Mankey, Granite Cave, Milotic, Lippert, Scruffy, Mareep an Tyranitar vum Team Rocket. So, den Fibers, den Dossier, Applin, Zubat, Powerweight, Golbat, Mustale, nee, ah, nee. Nee, Typhlosion, nee, Typhlosion, gut huelen ech och. Kaart fir competitive. Sou, léif Leit, Last Pack Magic villäicht. Gesi mer elo. Op alle Fall immens schéin. So. Äh, Ratatata, Nidoran, Chingling, de Grimer, Venture Bomb. Ogerpon, Hypno, Ponyta, ne, Otikard an Gorospeace. Jo. Oh ja, aus, eis Ausbeut. So kann man gucken. Ech soen den Highlight war wahrscheinlech no dem Mauzi an de Rapidish. Also d'Hokaart gesäit schon geil aus am Full Art muss soen. Mee ech mengen de Mauzi den gesäit nach méi geil aus. Einfach sou wéi en do sëtzt ass mega cool. Sou léif Leit, ech géif soen dat war et da fir haut. Display war ok, kann sech net beschwéieren. Mir haten awer wéi vill hu mer 4, 6, 8, 10, 12. 36 Packs, een Drëttel, dat ass ok, domat kann ee liewen, mengen ech. Äh, jo, also wann der wëllt, loosst e Like do an abonnéiert natierlech gären. An dann géif ech soen, gesi mer eis déi nächst Kéier hei um Team Lëtzebuerg Youtube Channel bei engem Pokémon Opening. Adieu!